Guys, hari ini aku kedatangan Jero Mangku. Sengaja tiang panggil Jero Mangku yang istilahnya tinggal di sinilah, istilahnya tahu tentang kawasan ini, tempat ini, dan tiang akan tanya-tanya sama Jero Mangkunya. Swastiastu, Pak Jero. Ampura nggih, nyelang galah niki ajebos. Nggih. Kanggiang niki mengganggu. Niki perkenalkan wastanipun, Jero Mangku sira? Kerti. Jero Mangku Kerti. Sané istilahnya nuénang genahé driki lah kénten istilahnya, wilayah driki. Driki termasuk napi wastané Jero Mangku wilayahé istilahnya? Tista. Oh, tista nggih. Kebetulan mangkin kering nggih, ten wénten toya. Yén wénten toya nika pas di hari-hari napi Jero Mangku? Nggih, kelima. Kita cek kelima niki. Oh, nggih, kelima, tapi yén wénten toya ujan, wau ya kénten nggih. Nggih. Yén umpama, napi wastané ten wénten toya ujan, memang sapuniki kawéntenané? Nggih. Agak-agak kering kénten. Alitan. Oh, alitan nggih. Oh. Berarti yén wénten umpama toya ujan, sabeh kénten, oh, ageng-ageng pisan toyané driki. Ageng. Oh, ring napi wastané sampai ke dija niki kéntené mengalir toyané? Sampai kénten di Dalem Dawané. Oh, di Dalem Dawan. Nggih, oh, sampai siki ya. Di Dalem Dawan di Kelabah nika nggih. Nggih. Oh, rika macepuk nggih toyané nggih. Macepuk niki. Nggih. Yén hari-hari napi biasané driki ramé kéntené naké, napi melancaran wisata kénten? Belum tentu niki. Oh, kénten nggih. Nggih. Oh. Umpama kénten sebelum corona nika ramé nggih, Jero Mangku? Ramé. Mangkin nak kénten niki, kénten kadang-kadang jeg ramé kénten. Oh, ten ampun kita memprediksi nggih. Nggih. Duaning jagaté sapuniki durung polih, napi anané, durung pulih bener lah kénten perekonomian pariwisata nika kari wénten efek corona. Nah, waktu ngabéné puniki, nggih, ten wénten nak mriki. Yén sampun usan pangabénan, minab tiang, ramé ampun mriki. Oh, kénten. Nggih. Oh, berarti anaké-anaké mriki niki saking-saking warga driki napi anak uli luar kénten tiosan, napi tamu? Oh, kénten. Oh, berarti wénten pengaruh sareng pangabénané nggih. Oh, nggih, ampura tiang pas waktu pangabénan mriki to, makanya agak sepi. Berarti yén toyané niki ageng niki uli dija pangrauhné niki, Pak Jero? Dados uning, dados tiang tahu niki. Di pusat. Pusat mriki. Oh, berarti di pegunungan rika nggih. Nggih. Wih, yén jeg rauh ampun uli rika toyané jeg macebur nggih. Nggih, macebur ampun mriki. Lampung sik sampai rumah tiang ini. Wah, ten jeg gedé pesan anuné rika. Ten purun mrika ke Dauh Tukad iki. Pada saat anu nika ujané bales ampun. Jembatan Tingé nika. Oh, di jalan jembatan Tingéné Maro nika nggih, tiang lalu nika nggih, nggih. Nggih. Dados mrika kangin kauh kénten. Ten ampun bani nyebrang. Nika ten purun. Oh. Anyut. Nggih, takutan kan kénten lah, nggih, lawan nika. Nggih. Cuman mageng nggih. Nggih. Umpama yén di gunung sabeh, begéntené, ampun uning ampun Jero Mangku nggih tanda-tandané kel sabeh kénten. Sabeh. Iya, ampun. Mé kadang-kadang di tempat tiangé sabeh di Bangli, anak Bangli ini kan rika paler jeg bisa. Mriki ampun belum ya. Nggih. Jeg ten ampun purun main-main riki nggih. Nggih. Tiang pun wau nggih astungkara ja slamet niki cuacané terang lah kénten ampun jeg sebet-sebet bayuné. Yén niki ujan napi kok orang amat gedén toyané saking gunung kénten. Oh, Jero Mangku. Ya. Napi wastané, oh, niki genahé niki terkenalné niki, niki kan sangat-sangat terkenal niki di media sosial, nggih, di Facebook, pokoknya di segala macam media sosial lah niku. Oh, ampun suwé nggih terkenalné niki. Ampun wénten 1 tahun ya. Oh, 1 tahun. Mé lintang. Mé lintangan, ya. Corona manten ampun hampir 2,5 tahun. Nggih. Yén, nggih, yén kenehang tiang, ampun sekitar 3 tahunan, 4 tahunan niki terkenal genahé niki. Soalnya kénten Pak Jero pemandangané niki jeg becik pisan, jeg bagus pisan niki pemandangané to. Jeg kénten napi adané nika pegunungan-pegunungan nika to. Kita ngenal iki. Ngenah nika pegunungané nika. Nika bén perkotaan nika ngenah, pasih-pasih ngenah. Cepokné jeg lengkap yén melancaran mriki, Pak Jero. Lengkap jeg samian anu, napi wastané jeg becik gitu. Jeg Bénjang-bénjangan pun kenian tuh. Wénten jalan pun. Nggih. Sampun diakui pemerintah. Nggih, nggih. Astungkara ya mangda wénten fasilitas jalan lah kénten memadai. Tapi yén napi wastané yén bule atau tamu-tamu luar negeri anak memang jalané ni alam-alami kéné seneng ino nggih. Istilahnya trekkingnya nika becik, becik. Yén tiang yo istilahnya niki lututnya mboten kuat, jeg gempor rasane nika yo. Jeg Dan kebiasaan. Nggih. Yang sampun biasa gitu. Nggih. Naik-naik gitu. Nggih. Uli betén tiang, wih, cek kenyel saja nika jero mangku. Tapi yén ampun nganteg di dhuwur, ampun nganteg di atas, kénten jeg terobati. Nggih, jeg artiné jeg ampun sorga sana jeg pemandangannya bagus niki keren. Ki sayangné toyané alit. Yén biasané sabeh satu hari nika semangané sabeh ngantek ke sore ageng kari toyané. Hari. Nganti ke sore. 2 hari. Ageng. Nggih. Oh, niki pas uling mepat hari, 5 hari ten polih sabeh nggih. Nggih. Makané ten wénten toya, wénten-wénten becik san pasti gitu. Wénten anak ngabén niki sampun sabeh. Nggih, yén cara di Bali kan anak kepercayaanné wénten anak ngabén, megaénan nika pasti materang nggih. Materang. Nggih. Wénten-wénten. Jeg sabeh luar biasa. Mungkin niki nak mau 3 hari niki ndangin niki. Yén sing tiangé ampun 5 hari, uling-uling. Niki 3 hari. Nggih. Uling kéné napi, uling anu masalé nika, ngabén masalé nika. Nggih. Lané ampun tiap hari hujan. Kan jero mangku ampun uning yo di Bangli kalingan nika. Nggih. Ampun jeg hujan, dogén langanan hujan, dogén nika. Mangkin ampun, nah. Kadén tiang ampun kéné men ampun suud wasa pleboné men atau ngabéné nika. Yén jero mangku umpama ngrereh abian riki atau buah-buahan rika, purun praragan mriki jero mangku? Purun. Ten ya, sampun kebiasaan tiang, nggih, biarpun di tiang-tiang. Nggih. Ten kéngkén. Istilahnya ten takut wénten kénten wénten bojog kena, soalnya kan bojog, akéh bojog niki. Kénten wénten, wah, kénten tiang. Oh. Kénten ampun ragané. Ampun uning to kén kénten, kén napi adané kén situasi. Yo sekali tiang ragané sampun kena bana tiang péh ngelang, nabang tiang kénten. Nggih, nggih. Kénten kénten, ten yang makisik. Sada nunian niki. Nggih. Petregeng aturan jero. Nika ampun cara tiang wau ampun aturan tiang kén jero mangku kan. Tugas durung tiang ngrereh jero mangku ampun ngantek riki, ampun nimang sampai di puncakné niki. Kénten cingakin tiang jeg bojogé akéh, pekruék, ada perintih ngajak panak niku. Wih, tiang kan jeg nunian tuh pada liwat mriki. Sampun krek kita. Nika ampun. Abisan mau keren. Nggih, kesiapina nika ampun sareng jero mangku saniki sané nuénang genahé driki kénten istilahnya ampun nggih astungkara slamet rahayu kénten. Nggih, ampun. Nggih. Nika ampun. Ampun istilahnya. Sané gumun nak kénten kan niki. Napi to? Nah, pengisi-pengisi tiang dan menikain. Nggih. Nak ragané koné ngempu. Manusané sané gumun. Nggih. Kénten anu ceritané nggih. Ceritané pengisiné. Abang buah-buahan koné manusané. Bang ada kénten. Nggih. Nah, tapi wasané hidup kéné lah. Nggih. Tapi kénten jero mangku, ten di Bali kénten ceritané sampai ke di luar negeri, nggih, ya, sampai kénten ceritané. Contohnya cara I Tarsan ampun uning film Tarsan nggih. Nggih, nggih, kénten. Kan bojog niku ngubuhin kénten ampun. Kénten. Nggih, anak, bin sejarah bin niku, nggih, baca-baca tiang kan jelemané niku anak nenek moyangné uli bojog, ngono niku. Bojog dumunan, kénten. Masalah niku, ten sedurung wénten manusa to, kénten? Niku ampun, nggih. Tanah koné niku, tanah, nggih, niku kepel-kepel pang marupa manusa, kénten. Nggih. Wénten napi kadang wastané niku. Pasumbar koné ragané, lamun dadi banca jelema raga ngamah. Jelék ban tiang nyata. Nggih, nggih. Ngamah taéné. Kénten ora kono. Pakénten sapunika gaénanga taring koné nika. Togog-togogané nika. Baik. Luh muani nika. Pang ten hancur to kénten. Dados manusa. Mangka nika asliné Matén manusia. Oh, kénten. Oh, berarti itu ceritanya. Oh, berarti bojogé nika campainé kén I Kuluk, kén, nggih. Kén I Kuluk, dumunan kan tan ada kuluké ngamah ai kasarang tiang, kénten. Kénten karena ragané ampun saud mapas, istilahnya saud munyi, kénten lah istilahnya saud munyi. Oh, ngidang wén idup né patungé né pang dadi mamunyi, cang kal ngamah tain ibané, kénten dané nggih. Nggih. Wénten kayang mangkin san, nggih, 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 nggih. Panglingsiré tiang tan mirengang gesah-gesahé kénten. Nggih, apin panglingsir tiangé taén anu kénten bercerita kénten lan nuturang nyatua-nyatua kénten, kénten. Sangkal yo, nah istilahnya napi lah orang, wahan kuluk dogén ané nyak ngamah kénten kasarang tiang ngamah tai kénten, nggih. Makané ampun, percaya tan percaya harus percaya sedikit tidaknya nggih, kén sejarah-sejarah zaman dulu niku kén anak lingsir niku. Kénten. Kuluké juga matanduk. Kuluké matanduk juga. Kambingé, kambingé matanduk, kuluké tan matanduk, kénten. Jani sumbar kambingé, sumbar niki. Wah, cakluka koné ikuh kambingé, nggih, kuluké, sangkal kuluké ikuh lantang. Nggih. Tanduké juanga, tanduk kambingé. Oh, tanduk kuluké. Tanduk kuluké abana. Oh, tiang taén masih ninggal nika, Pak Jero. Panglingsir tiangé anu masatua kénten. Nggih. Kuluk-kuluk kambing wastané nggih, nggih, kuluk-kuluk kambing. Ya, iki kénten ya. Nggih, istilahnya napi wastané percaya tan percaya memang era-era sango mriko jeg nih anak istilahnya nya anak sejarah kan durung, durung napi adané durung bani membuktikan orang tan pasti, pasti gitu. Tapi anak yang segi kenyataan kan memang kénten, kénten istilahnya. Nah, istilahnya, satua nika kan lestariang, apalagi mangkin pemerintah kan ampun ngelestariang, istilahnya satua atau sejarah-sejarah, masing-masing lah kénten Pak Jero. Oh, makanya, nah, sedikit tidaknya harus percaya niku. Soalnya kan ampun bukti memang niku. Bukti, yén tiang pidan kan tan percaya kén satua-satua kénten. Tapi anak panglingsir niku nak benar masih niku Pak Jero. Bukti ampun jelas, istilahnya kan kuluk-kuluk kambing kénten istilahnya. Pidan kuluké matanduk, ikuh kuluké bawak, ikuh kambingé lantang, kénten karena tegoro ikuh kuluké, ikuh kambingé dadiné pegat, tugel lah ikuh kambing niku kan, tugel mangkin. Nggih. Kuluké nyuang, kénten tanduk kuluké ke kambingé nyuang, kénten ampun kuluk-kuluk kambing lah kénten ceritanya. Akéh sejarah-sejarah kénten pun. Napi wastané, berarti duén jero mangkuné nganteg dija niki? Driki, ya. Nganteg duuran driki? Nggih. Batasné ke driki? Nggih, tukadé niki batasné. Wih, akéh aja nggih. Niku, gitu. Nggih. Nganteg driko. Nggih. Pokoknya sedangin, sedangin kelabah betén ampun nggih. Nggih. Ini rong linggah nih. Linggah-linggah daging tengah sembilan. Men cara kadi wau nih kan ampun wénten napi wastané kok, napi ya? Poh. Poh, pagentan pangi, nggih, pagentan tingkih. Pangi niku kan ané dadi anggén banten, pagentan dadi anggén kecap, pagentan makirim ke Jawa kan. Yén tiang kari sedeng jayane kayun tiangé, niki lah, jangan tiang jago niki. Kari galang. Oh, niki. Dumunan. Nggih. Tapi bojog kan ada. Durung ada bojog. Men hasilnya niku kan, anu ajeng kan bojog kan. Nah, niki tiang nongos. Niki wénten jasah niki. Jadi tiang naik teras wénten. Wah. Untuk sendirian. Purun jero mangku. Purun didian tiang. Malam nih? Didian tiang. Wih. Dan dia misi tiang ajak sira-sira. Luar biasa jero mangku niki. Bok lampu daging tiang jagung segala. Nah, rambutan niki. Nggih. Sila sawi, sila bon, jagung, timun. Anu jero becik nggih, subur nggih jero mangku. Mangkin yo kari subur. Mangkin tiang sampun ten. Nggih, ampun kénten ro, napi, tenagané ten kari sekadi muda dumun nggih. Tiang lah cucu sampun ke kota mangkin. Nggih. Nek yén jero mangku kan anak istilahnya napi anané ampun istilahnya ampun lingsir lah kan, tenagané ten sekadi pidan, yén pidan kan jeg numeg kari kereng. Kari terumut, kari terumut yang niki. jagung misi pidan to. Jagung. Tiang jeg ten ngidang membayangkan di kéné-kéné misi jagung. Men anuné jeg buahné becik ya. Becik. Men entian cingak-cingakan masa nika nggih jero mangku nggih bagian-bagian Jawa nika kan liu aping-aping kéné pulah-pulah kol. Nggih. Pokokné jagung. Niki ké entian kali siteng kalang tiang niki. Betene daging tiang jagung dagingin, silo. Oh, banyak mewah. Oh, sampai ke di duur niki nggih. Nggih, niki. Ya di duur niki asah nggih jero mangku dangsa. Sampun niki. Bukan kénten sen bengkol kénten, no? Nggih, kénten, kénten. Di balik niki napi wastane désane? Abah. Oh, Abah ya. Oh. Abah, niki Abah Kauh rasane. Oh, Abah Kauh. Niki Abah Kangin. Ah, wénten linggih jadi Abah Kauh wénten linggih. Oh, gitu. Pelenge nika pura nggih. Pura lah kénten. Napi, niki di pucake niki. Nggih. Gunung Pura Pucak Sari rasane. Napi ngempon to? Désa. Oh, désa. Nika Danu Lunayang ngempon niki. Oh, Pura Danu wastane kan. Nggih, nika sane nika Abah Kangin désa, désa ngempon niki. Sudah mundur mriki apa Lunayang pun. Malah Lunayang. Yén tiang jero mangku dumunan, sedurung tiang mriki kénten lah dumun. Uli di jalan tiang kan berpikir, oh, ada sing pemukiman, ada sing penduduk ngoyong ditu, ada sing warga kénten. Ternyata jeg wénten. Nggih. Salah satunya jero mangku to. Kadang tiang men jeg sepi ten ada kéné, ten ada penghuninya lah. Nek tiang manten sikajane tiang mriki. Men wénten semetonan mriki. Wénten. Oh, nika ampun sareng semetonan nika. Cucu tiang, anak tiang. Paling sikaja tiang. Nggih. Sing mriki, sing pucak niki, daerah Trunayah niki. Wénten masih anu. Wénten. Sira to wastane? Wénten Gelang. Mangke niki. Yén banteng ten mresidang ngubuh riki. Tuh. Mulang uling pidan ten ngubuh bantenge? Nggih, itu 1 tahun. Oh, pidan-pidanan banteng ya? Nggih, banteng. Oh. Iki yang dia. Saudara. Napi sanane ama-ama riki? Wénten padang. Oh, padang-padang ya. Mungkin ten wénten miara riki. Wénten anggon beralas. Oh, Pak anune nggih. Nggih, sampun abas-abas niki padang pun. Oh, berarti yén ampun abas niki padang tumbuh. Padang. Udah pada kénten. Oh. Oh, niki karena liar nggih, maksudnya. Iya, liar. Nggih. Nggih, amun nika dumun jero mangku, suksema niki antuk galah. Nggih. Ampun nyarengin tiang mriki, suksema banget niki. Nah. Nggih, Om Santi Santi nggih. Jero mangku suksema. Ini guys, tempatnya sangat bagus, sangat luar biasa ini tebingnya tuh. Tuh, sayangnya ini nggak ada hujan dari 5 hari, napi 7 hari. Makanya agak, nggih, makanya agak kering tempatnya. Biasanya bagus banget ini, biasanya airnya ini terjun dari sini dan cebur ke tempat ini. Ini pemandangannya sangat bagus yang seperti saya katakan tadi sama jero mangkunya. Ini sangat bagus, sangat indah. Guys yang ada di rumah, rekomendasi buat ke sini. Kalau mau trekking-trekking alam yang sangat bagus, alam pegunungan. Tapi ada juga kelihatan di sini pantai, pantai yang ada di perkotaan itu, rumah-rumah warga kelihatan juga dari sini. Nih, tempatnya sangat bagus.